Ora ki nos ta dos ministerio, pero nos no ta pa nos mes ministerionan aki presente, pero na nomber di Gobierno di Kòrsou, ku nos a tende kaba ku na kuminsamentu di yüni, June, ku a disidí di kambia e parti esensial kaminda hofi hopi tráfiko ta tuma lugá, pero no solamente p'esei, pa e echo ku a traha asina tantu aña pa emansipá nos pueblo. Anto ku nos ta un sumo plaser pa por hasi e pregunta un beki. Kendi mi tin sigur ku nos lo haña un kontesta positivo, pero nos tin ku hasi e pregunta ofisial pa nos haña un kontesta ofisial. Nos sa ku nos ta aki komo Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Nos a tende kaba na e dos personanan ku a papia anteriormente kaba ku ta hasiendo ainda trabou hopi meritorio ku por ta mayoria hende la tuma pa bai biaha kòrda riba nan mes hasi kos pa nan mes so. No, ta dunando formashon ke tu bai i e formashon ei tambe ta parti di konsientisashon. Anto e parti ei ta nos di enseñansa, pasobra nos no por kaba di forma hende. Nos tin ku forma nan pa nos liberá nos mente. Señor Dominico Martina ta apseptá e nombramentu aki Di e nòmber di kaya. Parti ku nos a menshoná na Rijkseenheid Boulevard, Emancipatie Boulevard, te ku e Biesheuvel, si. Bon, laga mi duna bos ta un sekreto. M'a soda awor ei. Bos ta no mir'é? So e pregunta no ta bin pa ka? No, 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 no. M'a, m'a soda na momento ku a ekspresá kambio di Rijkseenheid Boulevard na mi nòmber. Mi tin ku bisa ku Robin Suze a bisa mi ku mi por verwagt e bishita aki pa un mensahe natural masha bunita i pregunta ku mi a hasi na Suze, mi a hasi na Robin, no, nos no sa nada. Mi tin ku bisa pa mi el a genera en bèrdat emoshon. Mas soda dus awor e tabata si loke bo sta no mira e kambio di koló ma blo sabe pero e pregunta mi no tin mester di pensa ni un sekonde e ta meskos ku Ora bo ta bai drenta bida matrimonial, ta un palabra bo tin, ta sí. Ta sí. No tin otro palabra. Ta sí.